landa avec impact na idéologie, journal télévisé en kikongo facile, charge ya ba Ne Kongo nyonso tout. Lelo boza mobimba, bokoshole poto. Po moto asimbi présentation ya lelo, bino moko bokodécouvrir na bandako. Tolanda. Beto kele na kiese na kuzaba ti beno kele mingi branché na kulanda journal télévisé ya Kikongo Facile. Kuna na Tshangu, muntu kutina ve, journal télévisé ya Kikongo Facile me kuyantika. Mbote na beno na kuzaba ti ba immeuble mingi awa na kati ya mbanza Kinshasa, surtout na commune ya Gombe. Journal télévisé ya Kikongo Facile me kusala constat, ba immeuble mingi bo ke tanda ba maputa bilele na bo, yo ke na kupesa saleté na mutindu mosi ya kusakana ve awa na insi na beto. Beno landa reportage ya signé Claude Mavinga. C'est que bien vision ya mfumu ya bwala Joseph Kabila Kabange na mambu me tadila kutunga bayinzo ya kele nsaka ve, ya ke vwandaka diaka ndozi ve, beno mosi ke na kumona. Awa beto kele na boulevard du 30 Juin, bampangi ya luzolo, banzila me bongaka kitoko. Bantu ya ntima ya mbote, bayina pe kele na ba moyen na bawu, ba ke na kutunga ba immeuble na mutindu ya kusekana ve. Kasi caméra na beto bulaka tour kaka awa na boulevard kutala inki mutindu bayinzo yango kele. Bayinzo ya nkaka kutu bakaka grâce ntangu ya francophonie, batulaka ba couleur na bayinzo na bawu. Kasi ba immeuble ya nkaka mutindu kaka beno ke na kumona mvindu, saleté, couleur kutu ya tamflama. Beto bwelaka pusana diaka côté ya nkaka, beno tala kaka na nzulu ya immeuble, matiti ke na kubuta, nge lenda kanisa ba ke na kukuna bitekuteku to épinard. Ba ya nkaka kutu, bampangi ya luzolo, me kumisaka ba garde-fou, bansinga ya bilele, beno tala kaka, awa kutu ba drap, côté ya nkaka bilele ba me sukula, ba me tanda, ba ya nkaka kutu, ba me baka ba tapis na bawu, samu ya kauka na mwini. Tala! Kima beto ke na kulomba na bantu kuvwa ba immeuble, ntangu beno ke kotisaka ba locataire na bayinzo na beno, beno bendaka bawu makutu po bayinzo yayi ke vwandaka awa na boulevard, ya ke vwandaka beauté ya mbanza Kinshasa, po muntu meka kwiza awa na boulevard, ameka telema, anke tuba yinzo yayi tunga itunga, to mena imena. Modèle ya bilele play, beno bongisa yawu. Beto me tuba. Kuna na commune ya Kisenso, bantu mingi ke na kuteka na rail, bamama na batata ke na kuteka na rail, kikuma inki, bo me kulomba ke wenze ke ka yo ve, kana moyen kele, bamfumu bo kusadila bo wenze. Beno landa reportage signé Magloire Kembo. Beno tala beno mosi, makambu ya ke na luta kuna na Kisenso. Bamama yayi ke tekaka juste awa na rail, kikuma inki samu na bo, o wenze kele ve, bo ke vila ke rail yayi train ke lutaka mpimpa mwini awa, et puis yo kele kigonsa samu na bo. Mpimpa mwini bo ke lomba na bamfumu bo kusadila bo train, kansi tii kilumbu ya bubu yayi, solution ke monanaka yo diaka ve. Beno tala bamama me kuma kuteka awa, babima na ntoto, babima ya mutindu na mutindu, basakasaka, bapidipidi, ba aubergine, muntu ya pusu ya nkutu. Kisika ya train me kuma kisika yandi ya kulutisa na pusu na yandi, beno tala façon ya ke tambula tii awa, ya ke ka yandi à l'aise. Nyonso ya kikuma inki kele kukonda wenze, bamama ke nyokoma mingi, bo ke na kulomba na bamfumu, kana bo lenda tudila bo wenze côté ya kwaku, eda vanda kima kitoko samu kisika modèle yayi, yo kele kigonsa. Bamfumu ya ke kudila bamama yayi, pardon, beno bakila bo solution. Bamama ya ke zingisa mabuta, ke tangisa bana classe, kaka na bima yayi. Façon beno ke kula bo awa, yo kele mbi ve, kansi kukula bo, yo kele beno kula bo, beno bakila bo solution, de sorte que bo zwa kisika ya kuteka, bo zwa mwa sumbidi kwanga samu modèle yayi, yo kele kiadi kibeni. Makambu ya wenze côté ya na Kisenso, yo me sala mpasi, bamama me dila, me dila, solution kele ve, beno pesa solution. Mambu ya mpasi na kumona ti na rail kuna na 16e rue Limete, muntu mosi kulala na zulu ya rail ya train, kansi train ntangu yo vanda kuluta ya vanda kidiba, train me kuzenga yandi makulu, yo me kupesa kiadi mingi. Ntangu bo ke pimisa beno ke nzila ya ke nzila ziku, bantu mingi ke va bifwa makutu ke zaba kutanga ve, bo ke comprendre ve kikuma nki bo ke buyaka. Bo nde tata yayi, beno tala beno mosi tata ya façon ya me kuna makulu nyonso me zengana pelengene, kikuma inki, ya kulalaka na rail ya train, ntangu train vanda kuluta beto pe ya vanda na cuite, to inki, train me kuzenga yandi makulu nyonso zole, yo me kwenda bitini na bitini, moyen kuta kutuba kele ve, bantu me kufuluka mingi, na kusila bo ke wila yandi mawa kansi, muntu yayi mpila me kuma awa, ya me kuma inapte. Selon ba information beno baka sur place, bo ke tuba ti tata ke muntu ya kilawu, ntangu amona train, ya va mona bo ni nsaka, nzokande train ke vanda na kwisa na vitesse, moyen ya kukanga frein sa na muntu mosi, yo vandaka ve, yo me zenga ni makulu yayi. Sambu na yo, beto ke lomba na ba nyonso ke zenga pembeni ya rail, na beno nyonso ke zengisa nzila ya train yayi, bo nde nzo na beno to balabala to kisika wapi kutambula, kisika ya kele kigonsa mingi, samu kana train ke kwisa yo ke kanga frein mpamba mpamba ve. Alors, yo kele mbote ve na kuvanda pembeni pembeni awa, to kusa sakana na kati ya rail modèle yayi, bo nde yo kisika train na kubula ballon. Pidi yayi, yo ke mbote ve. Tala tata me zenga na makulu, yo kele kiadi kibeni. Mambu ya mpasi na quartier Dilandos na première rue na commune ya Limete, na suka-suka na lupangu mosi me kukuta muntu ya kufwa, kima me fwa yandi yo ke zabana ve, pe na reportage ya signé Magloire Kembo le Spiritus. Mambu ya mpasi mpi ya kiadi awa na Limete, quartier Dilandos na première rue, na suka-suka, famille yayi me telema kaka modèle yayi, bo mona mwana nkento ya me tandama awa, ya ke diaka na moyo ve, ya me kuma ya déjà ebembe, kikuma ya nki yo ke zabana ve, mwana nkento ya katukaka na wapi, kana nki mutindu ya me kumonana que ya kumonana mvumbi awa. Population ya ke zinga pembeni pembeni me kutuba que makangu na yandi ke vandaka awa. Ba ya nkaka que non, banduku ya bakala na yandi ke vandaka awa. Mwana yango mpi ya modèle ya bo ke tuba que ya ke mwana ya 17 ans. Yo kele mpasi na kumona que mineur, nge papa ke na mwana nge na nzo, mwana ya mineur ya modèle yayi me basika nzo, nge ke zaba ve kisika mwana me kwenda wapi, tala sise pi, mwana me kwiza mona lufwa, mambu ya modèle yayi ke mbote ve. Beto ke lomba na bibuti. Ata ko makoki kele ve, il faut kuzaba kusurveiller bana. Sambu kana beno surveiller mwana ve, yo kele mpasi, mwana lenda luta nge ntungolo ve, sambu mwana ya modèle yayi me kubasika, me kwenda awa, bo ke mona nsamu que mwana me kufwa, yo me sala mpasi. Beno mpi ba nge zinga, zinga, zinga na kati ya mapangu, il faut kuvanda kusala sécurité, kulala bo nde nsusu. Sambu nsusu ke lalaka fiet, fiet, ya kangula meso. Ya beno me lala pu. Mbo modèle yayi, ngambu ya modèle yayi, beno ta kwenda nki mutindu beno ta sambaka, l'État, nge mosi baka solution na dikambu ya muntu me fwa na lupangu ya bantu, yo ke mpasi. Condition de vie na quartier 5 kuna na commune ya Masina, yo kele ya mpasi, batata na bamama ke nwa bankisi ya mbote ve, masa kele ve, courant kele ve, beno landa reportage ya signé Kikongo Facile. Révolution de la modernité ke na kukota na kati ya République démocratique du Congo, kansi côté ya nkaka neti na quartier Lubwaku na commune ya Masina, kuna nkutu beto zaba ve kana bo ke zaba bo to bamfumu kuzaba bawu ve, sambu condition ya logique ba nge zinga na quartier Lubwaku yo kele ya mpasi, beno tala déjà côté wana nge me bela. Tala bankisi kisika bo ke sumbaka, yo yayi. Bankisi exposé na kabaka ta ya mwini, modèle yayi, bankisi ya beto zaba ve kana yo ke kita ya mbote to ya kubeba, beto zaba ve. Ebuna ba whisky, pardon. Bo ke teka kwa bo nde milangi ya mafuta zododo ke tekama awa, beno tala façon bo ke tekila awa, et puis ba jeunes me telama telama bo na quartier, kima kusala mpi, yo kele ve. Na mambu me tadila masa, pardon, beto tuba diaka ve sambu luvenzo na luvenzo, façon beto ke tubilaka beto, beno tala masa, à part mukiesi yayi. Bana ke yibila awa na mukiesi, beno tala bana ke nager na kati ya mukiesi, bo nde ke masa bunkete, nzokande ke masa ya mvindu, ba saleté nyonso ke lutila kaka awa. Ebuna ya kunwa, pardon, bikiadi na kiadi côté yayi kwaku. Na makambo me tadila courant, courant nkutu, nsangu ndambu ke tinda bo bo nde, ensele ya mvula mutindu ba flash ke kwisa tsa tsa yo vila, sambu beno tala bansinga ntete. Yo ke bansinga mosi ya mbi bakaba dede mi ya nde bo me bendila courant ke kota na banzo, ba télévision, ba radio. Côté ya kwa radio ke vanda na succès, radio ya pile. Kulamba nkutu, réchaud beno kipeka beno ve, kaka ba poussière ya beno mona ba poussière façon beno na monina awa. Ebuna beto me kwenda na condition hygiénique ye, côté ya kwa nkutu moyen ya kutuba. Yo ke kana mupepe ya ngolo, nge bikala kinkonga na kati ya toilette sambu toilette na bo, na ba douche, ke kaka ya ba sac, façon beno na mona awa. Sambu na yo, beto ke lomba na bamfumu, beno me kubudila bantu ya côté ya kwa mpi mwa meso, yo ta vanda kia mosi ya kitoko beno kuurbaniser quartier Lubwaku na commune ya Masina, yo ta vanda kia mosi sambu condition bo ke zingila kwaku, yo ke ya kitoko ve. Beto me kuma na nsuka ya journal télévisé na beno ya Kikongo Facile ya kilumbu ya bubu le 9 juillet 2015. Beto vanda na kiese ya kuprésenter beno yo. Kana beno me sepela ti yo, beno vutula matondo na équipe rédactionnelle ya mvimba ya me nwana mpimpa mwini, sa na kusadila beno édition ya bubu, na édition vanda Claude Mavinga, Jerry Ngala vanda nima caméra, et puis Josué Osomba kuna na montage sambu beno baka ba image na mutindu mosi ya kitoko. Beto kele na page rose, beto souhaiter bon anniversaire na couple Alain Ndiate, yina me kukisa 4 ans ya mariage kimvuka, bo me nwana makambo ya kinikidi, mais bo ke na kukoba bika Nzambi ya kusakumuna bo kukoba na mutindu mosi ya kitoko. Sambu na beto, beto monana na bilumbu ke kwisa. Wayenda. Eza système ya Mukengeshai, mutokeshai. Eza grand libulu. Eza système ya Mukengeshai, mutokeshai. Idéologie ya mikolo ezali bongo ya Mukengeshai, mutokeshai. Idéologie ya mukengeshai, mutokeshai, makambo nga mo na bandango. Yango nde ekomi singa. Nazali na kotikela yango motu te. Boyeba déjà que non, calme ezali, bokopola. Balobi samedi le 11, Zacharie Bababaswe na Lingala Facile Direct TV, tokobeta balle na bandeko na biso ba prisonniers na prison centrale ya Makala. Nakoya en tant que leader ya bana Kini, nakoya en tant que mokristu soki akotala prisonnier, et puis nakoya en tant que molobeli, toujours na idéologie ya Mukengeshai, mutokeshai. Bo toyebi honorable Zacharie aza mwana soda, nga aza général, mokonzi ya basoda. Ekozala match ya mwana ya soda na bapapa na ye. Nanu ezala te, makambo ya boye ezala te, bani, bani, babetaka bo chauffer, chauffer, chauffer. Nde toyebi tokopolisa bango 3 buts à 0. Alors, ba prisonniers nde boza wana, bokosepela ya kosakana te. Mpo balobi prison ezali mpe grand monde. Liberté kaka nde ba priver bino. Bokozwa misato. Et puis nzela, nzela, et puis bokolela nini? Mama nayebaki te. Bokolela mama nayebaki te. Bokozwa misato na bino. Toujours na idéologie ya Mukengeshai, mutokeshai. Mpo na grand libulu match eza. Ya bino mwa. Trois traîtres, trois traîtres, trois zingele. Toke, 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 toke. Eloko nini esilaka te, tokomi na suka ya journal télévisé en kikongo facile oyo esepelisi ba Ne Kongo nyonso tout, charge mpe ya ba Ne Kongo nyonso. Biso awa, ba information ezokende kaka kitoko. Tozosala kaka mosala. En tout cas, tozosala journal ya solo. Bongo ya boye. Pardon, soki ekomi ya kanda totika. Soki ekomi ya kanda totika. Toseka po toza na kanda te. Nga, nabima na gauche te. Nabima pe, nabima pe, nabima pe. Nalimwe!